Hallo chuirde blianan seo le riint scéalta ón 16 fichiid mí abián rábhíle sa fiche hían agus bainam mór scéal well sa New York Times go bé an léneomh le hathrú daonra na státeantacha agus athrú na cógála dá réir. Agus má bheanan tú a bicú sin clici tú a bhfuil i gceistem ina sagam man is bhfuil sé i bhócas ceart ach seasan na blochanna glasa tá stáit a bhaith ag fáil feisirí breise de bhar ardú daonra agus seasan na blochanna buí do stáit a bhaith ag caiiliúint feisirí de bhar titim daonra agus má bhíon an stát lia ní leathrú a bit. So feice sibh go bhfuil Florida ag athrú agus Texas agus North Carolina, Colorado, Oregon agus Montana. Ach gúil California ag callúin siocháin, gúil Nuaurach ag callúin siocháin cin teile Pennsylvania, Ohio, Illinois, Michigan. So tá daonra na státeanta i bhí a héana ag athrú ach i bhí dó rud suntasach ag fás an ráta is muile a bhfuil tafad riamh gamalisce a dararát is muile in is sagam man is céim mar a riamh tarí seo. Ach tá an mapa politiúil ag clúchlú dá réir. I bhí a hín tá an ráta brethe ag titim agus i bhí dó bíidir a bhuichas le réimeas Donald Trump ní is agam tá an ráta inimirce ag titir titim chun déirí. Ceap go leor. So sinné tá onadíocht na stát ag athrú. Tá déan lehí ar nó díach mar feici méid áitsaní mar Texas agus Florida ag chor lena méid bheisirí agus áitsaní mar New York agus California sean bunáitúna déan lecha ag callúin siochan. Is muileh seo atá mar seaamh mar chóirtha do athrathe daonra sílim ina sagam an féidir mór an na dhéanamh faoi. So sin iad na stáit a bhaith ag gnóthú nó ag callúint siochan sa chéad chomhdháil eile. Cearta gunaí. Hallo fáilte go America. Tá an cuairt uachtarach chun ahbhreithnú stocha dhéanamh lí in Nuaurach chuireann sríanta díama roine ó híomh iompar gunaí bhí má den teilech. Dlí sean mhonathe seo ach tá an cuairt uachtarach ré le breanmhair fechant an dagan sé salach deasú dó dunim dermad a gcónig cin deasú. Sílim gur be leasú dó an bhunreacht. Well, AstraZeneca. Níor was sagam go raibh AstraZeneca á dhéanamh na stáiteanta, níor sagam go fóil. Ach tá an tuachtarán Biden faoi atá sé do chorá lear AstraZeneca. Tá idirdálín agus áras
leagchaí Vacsaín sin cin docharí annach se an Vacsaín a chur haar léir achas úsáid Somalia. So má bhíon well ní cheart an bheith gearan nummercha cai siad fannacht rialtóirí federálacha le rá an bhfuil na dáileog í sáhailte. Right. Príobháideachas agus na cólachtaí móra ná go háide Apple agus Facebook. Tá Tim Cook príomhhaime noch Apple agus Mark Zuckerberg in Achran áiricha chéile nach in Eircha chéile ó híh príomhháideachas agus thosa se seo mar asiltas príomhháideach chuidir dá líon is Achran peibli é. Hí an bhirt seo síos in Idaho míúil 2019 chun an chaidirh chunas mar chuir fíor tnáite athrú Yeshu. Tá ní him rúna go bhfuil tas athrú ach ceidir seo ó sé faoin am sin síle mis loiste bhí Zuckerberg faoi bhrú mílteach margheall an teolas bhí acu ag Facebook i le faoi 5 milliún úsáidteoirí chur fáil do Cambridge Analytica gan a gcead. Dúirt Cook go ceart go frisin deachrocht í cheangal. Well, leanna mé ra. Tá na déan lethaí is sáin gus cin fá sé stocha gomainin seo leis scéal faoi tácheantar a rá mé chaint faoi coppla nóméad ó hin. Tá ní bille in Mississippi síle ní thug me mór an áir ar scéal seo agus mé áhacail sús. Ag cur na néanlach is sáin cin fá, mar tá feitis orthu go nearfar tácheantar gorma sús. Agus ar nó chuann se seo iescar na hí se seo caiit i gcuimhnúil agus ní chuann se seo áthas a réine. Tá táchaán arsúl an seo an bhharach, táchaán don bhéireacht níl arsúl ó na bhótóirí ach méanóg tá muid táiseach den cuasaí rathe síle. Agus tá pandémic leannacht ra agus ag brú gnáfla tíocht amach doras cin fáil nachmach. Thar léir tá an rúis ag díú ar chomhdháilethe Alexander Navalny. Tá si de géir gobán a chur, well tá si tar éis gobán a chur in Navalny féin agus tá si de géir gobán a chur sa búiseacht féin chunas. Ó sé tá siad a gcuineáil amach ó agóidíag sa réad. Céir de géim for in bhharach de hendaine tá gafas sa teach. Chunas a dúir for dáileog í coronavírus dóibh. Tá táthar i dtí iireachta dáileála sin.
Sport. Vladimir Guerrero Jr. Imjor Dirchliche dan de Blue Jays. Should Toronto nach wel? Well, bail hier tá sé fáil tréál a speisialta. Rain tréál is gobeti chuirtir. Agus tá cócrocht anhhar á leid cosúil á avio á anú. All right. Andrew Brown Jr. Lábhach away an teachtain seo caite in North Carolina, agus is cosúil idir an dálín go bhfuil tafad den lábhachu fáil ach tá pólíní ag cuineal an tafid sin sir rud a chur chu ufas Gaelta, Andrew Brown. Cé fannach. Tá thur ag tá man fisrathe faoi warú Breonna Taylor, Louisiana. Seo ban lábhachu a lábhí na pólíní nóir rinne a praseach inróthir thorasán. Sí go raibh siad lorach buchail chara ach ina áit sin war siad isisi. Cé or deile. Tá an rinne sláándála dúise ag beanú féin, fechant an bhfuil eibrithe a cú a chluonn le idéolaíocht antaisceach. Goor. Tá Jeff Bezos agus Elon Musk in airce chéile maidide leis an gealach. sé Tá Blue Origin a bhfuil Jeff Bezos chean ag gearán go raníú SpaceX sin cholacht Elon Musk do chunra NASA. Agus iad ag tógáil túlingeóra Kitty Lander. Túlingeóra. Galley. Galley. Well, tá daoine clásan go fóil faoi na Oscars agus cho fri mhuiceach agus a bhí sé. Ní bhreanna mé, léad agam. Eolaíocht. Bheannaí mis súsan sa spéidir ríis. Má tá padnaí míadóra agus scataí géanaí céird é an ifir olra don Paldómh. Níl mór an eolalas agam faoin na Príl Dubha. Tá siad díomhar dóthaí chlí. Ceann duine hentaíteas is eistí san sa chasmas. Ach, sin méid, sin é nuach. Níl éon ochan agam daobh, so fágci mé sin mar atá. Agus fágci mé slán agad. Sin méid. Gom buchas liv as éisteacht, súlagam go bhain sibh sult na úsáid na rudéigen as an taifid seo agus go mbeidh muid a cainte arís sa a bhhaid guím ra dé armh go déir. Slán.